Bekkún asón, gom asón né? Mane tiañ gon de video híbe diye né diye, añí tiañ gon lodde Singa Sanir mazé. Ibá tiañ zenno tiañ gon, tiañ mazé zenno lal gonji. Diyaré video goré, ita nam dase Mahadullah. Mondur nari bilor maiyafuain de, itattú maiyafua dale goi. Hoile egan ucina buli hoiye. Mo hoile añí Zor fole añí hén hoi, tattú biccác gorí ore maiyafua, tattú ainní maiyafua dale goi tiañ guna dibo ite. Te tiañ di maiyafua dagi giyó, te ítara dóijje dóri, ite tiañ dibo hoil. Last ot lombor uggwá block de félaiye. Ítar lombor asé, ze lal gonji video gorer, ítar lombor asé, añárar lombor block de félaiye. To tiañ gonji dibar asé, Dalaillar Mahadullah hoó de ítar bái, cúñço bái. Ítiyo zimma asé. Ítiyo hoiyé de ki, maiyafua honó ekkán óile tiañ, tor tiañ tore ferot de félaiye hoi. Aijja 2 mac, 2 macor mazé maiyafua dhahati gorí giyé, serani are raitor uggwá bade aiyére git diyére ar bandiyére maiyafua loi giyé. To ehón dase maiyafua asé de ehón mor átot. Hafez Ayaz Kolombor Kejjangor askar ma hongori. Uggwá kuna hajja ho goro bole, noiya ainna hongori, ar bani aijja noiya sida ma sida den hoi, 15,000 tiañ, suna dekti gon. Toi maiyafua ibá dase yá sar besa óiye, Bangladecót besa. Ma babottú dalaile ainné de híya uggwá háiye bole, to amotto ekzone lombor uggwá diye, añí bout uwai to. Gom maiyafua en hoi dahá diye, tui tele zuwa hoi, zuwa hoi, maiyafua asé de, ar saite, saite gelam, saite hári giyé, suna, fasana tuli daiccí. Ar hoddin ek hafta time diye, ek hafta baade gele maiyafua neka, neka gorai. 15,000 tiañ cash tiañ guni diyére, maiyafua loiyére daiccí, ferot mazé. Ferot tu, ferot tu kaicó gore, amotto ar bonore gore. Juluttún hoiyé diye. Pinagot juluttún hoiyé diye. Te héntu aijja Pinagot aiyér aijja maiyafua. Ze zagat za, hé zagat, allo hojja bada nuwas no fore, dua no fore, lenda hunda há, bombi bombi hiyar boi táke, TikTok gore, maiyafua beci betala. Ani bada okkat diriya, maiyafuattú hát ekkán asé, hát iyan hoibe tui rengitte fañste dil dó maincé. Bútore ekkán gá asé, handa gá, fujje dóla. Toi raitor uggwá bade eri ginis ella eri mo aiya sodi ka ani dahait. Ginis ani eri bar uggwá fulic loi, dahait fulic loi eri. Are bandi eri doroza bái maiyafua, ehón Kolombor Kejjangor mazé loi eri horot de félaiye, uggwá kuna hojja fo uggwá. Te mehmani Allah asé, yeran bái uggwá social media mazé uggwá maiyafuar foto só, ar foto só, neka suru só, tiañ gon de video híba só, kena gori mehmani goro na. Añí en tuli no fari de, añí TikTok or mazé tuli nile de maincé faiye, ze biya óiye teyó faiye. Kintu maiyafua ehón gosi no der. Hók, ek lombor bemar óilde mo, mo ibare beci 15,000 tiañ faiye, cúna electric faiye. To añár hók añáre dehá no foitto na, aijja añár nekar tolor uore aijja añí sára hába sóno odi kessú no odi. Mo loi zai aijja zena gora diddu. Bani de. Buijjó né? Ite moloi hoilé de tui munafek. Ita tikka masá di dibi. Tikka masá di dibi, ore mor lombor uggwá asé niya, tikka masá di dibi asé, maiyafuar mone de, Hafez Ayaz. Zenna niki elan diyare boicce, Allah baba di hiti tabbe hiti zammuinna, zenna rejo inna bolo ho. Mamla hiti goijje de, mor uggwá asé de maiyafuar. Toi, wala, hás to masá dua gorí ne, uggwá social media ma uggwá dile bordac no óiye de. Iran bái, uggwá video tuli na sona de. Assalamu alaikum.